Kada diketujui umanya. Umanya kada katuju tuh nah, anu ulun. Di mana tahunya umanya kada katuju? Ya, umanya membandingakan. Ada lah kayak itu calon bedahulu. Ucap langsung. Jangan terlalu diatur anaknya. Inya bisa jua memilih yang bahagia atau yang baik hagin inya. Kada selamanya pilihan pian itu bagus hagin inya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rudi Restubumi di channel Rudi Restubumi, dan kali ini saya kedatangan tamu yaitu Siti Fatimah. Hai. Apa kabar, Siti Fatimah? Alhamdulillah, kayak itu pang. Ah, masa pandemik lah. Kegiatannya apa aja, Siti Fatimah? Fatimah aja gini ngiyaunya. Timah. Timah. Timah, iya, panggilannya Timah. Apa pandemik nih, kegiatan di rumah aja kah atau ada usaha lain? Ulun bewarungan. Bewarungan di muka Di muka rumah. Muka rumah, di dalam. Nggih. Oh, bewarungan. Warung banyu, pop es. Oh ya, tapi rame aja kalau alhamdulillah. Rame. Rame. Ah, di sini di podcast ini, Bapak hendak betakun. Sama di podcast lain-lainnya yang sebelumnya. Kita pakai bahasa Banjar aja lah. Oke. Pengalaman masalah lelakian, masalah cinta, apa pengalaman yang paling menyakitkan? Kada diketujui umanya. Umanya kada katuju tuh nah, anu ulun. Di mana tahunya umanya kada katuju? Ya, umanya membandingakan. Ada lah kayak itu calon bedahulu. Ucap langsung anu saurang kah? Di hadapan aku ada mencalonakan anakku nih lawan si anu, kayak itu kah? Tapi anu tuh pacar ulun tuh bisi kawan. Kawannya tuh bekisah anu ulun pada mamanya tuh ja kada katuju ja lawan ikam. Jun karena apa? Makanya ja ada lah kayak itu binian lain nang kada, maksudnya tuh kada sederajat ulun lawan inya. Inya abahnya ya beduit lah kayak itu, buhan marga beduit. Marga duit aja. Langsung kayak itu baucap lawan orang. Nya kalau ulun kayak kada mampu lah kayak itu dianggap sidin kayak itu. Kada masuk akal rasanya. Ya. Alasannya tuh terlalu apa yo, terlalu tipis. Aku menolak, jujur aku menolak. Secara logika mun alasan kayak itu aku menolak gitu nah. Tapi lah kita kada menyalahkan juga. Ada kuitan nang handak anaknya tuh lawan ini, sama mungkin kayak kuitannya Timah, mungkin handak kena, apa, ada lelakian yang melamar atau nang jadi laki yang kayak ini, yang kayak ini, kayak ini, itu kan harapan. Sebenarnya harapan. Cuma kalau maunya membandingakan masalah harta itu kada pantas. Rasanya asa kada pantas kalau membandingakan masalah harta. Karena itu duniawi sifatnya. Itu sifatnya duniawi. Lakian tuh kayak kada diberiakan memilih siapa kayak itu pasangannya. Kecuali misalnya yang beduit kayak itu aja. Dikonfirmasi lah habis itu, habis mendengar itu. Ulun berkisah kayak itu, kenapa aja ulun mama mau kayak ini. Nah. Aja kada bisa jua pang ja, ngaran mamaku ja kada kawa melawan aku ja. Jadi ketahuan di situ tuh lakiannya kada memperjuangkan seorang jua. Kayak menyepeleakan lah. Amun misalnya bujur-bujur lah, jua memperjuangkan lah. Iya, menjawab gitu nah, maksudnya menjawab dalam artian, anu, Ma ai, ini kan hanya anu dulu. Kita kada tahu kainanya. Kan perjalanan hidup tuh masih panjang. Kayak itu menjelaskan anu kuitan. Mun aku lah, misalnya lah, aku, "Di, kenapa ikam lawan itu, lawan bidan ini?" Mun aku menjawab mungkin sebagai lakian tadi, kayak ini, "Ini, Ma ai, kami masih sekolah, perjalanan masih panjang, ulun belum begawi, kita kada tahu kainanya, entah inya jadi apa, ulun jadi apa." Masih panjang. Iya, iya, masih panjang. Siapa tahu jua, Tim ai, nang binian nang diharapakan oleh umanya tuh kada jadi apa-apa jua. Misalnya hanya mengharapkan gaji atau mengharapkan duit, duit dari kuitan gitu nah. Ya Allah, siapa tahu kayak bahwa kita nang biasa-biasa gini aja kena menjadi sesuatu yang ada gitu nah. Panjang lagi deh, Pak. Panjang lagi kisahnya. Kita kada tahu kena, apa ngarannya, kehidupan kita nang akan datang tuh kayak apa. paling menyakitkan lah mendengar itu? Padih. Padih. Selain itu ada lagi lah? Apa ya? Pacaran, mantan ulun ti pacaran lawan kawan sekampung kaya itu. Ada jua. Dua kali. Kaya model dipanasi lah. Maka parak. Itu sengaja nih tuh. Itu asli kaya sengaja nah. Sengaja. Sengaja. Kayaknya tahu. Tapi aku memprediksi itu sengaja, mun sebagai lalakian aku merasakan itu kesengajaan. Kesengajaan kena datang maambili. Kaya apa perasaannya melihat itu? Kada apa-apa ya, ulun biasa aja. Berarti ulun kada berpengaruh. Kada pengaruh, move on udah. Kasiannya ikam nang tukang panasi. Percuma kaya itu. Nah lah, ikam sia-sia ikam panasi mun ikam mamacari kawannya. Inya kada napa-napa jarnya. Mun ikam melihat video ini lah. Move on. Tapi udah move on. Lawas. Wahini pang sudah lawan siapa? Kadada. Kadada. Masih trauma lah. Ya masih. Tadi kaya umanya kada katuju tadi. Memandang kaya itulah berataan dulu. Kada tahu, tapi kayaknya parasa ulun tuh nah asa kalu ai pulang mamanya kada Sama katuju. Misalnya, oh, lalakian tuh kuitannya sama kaya itu, ada tapikiran kaya itu. Ada. Ada tarus. Iya kaya itu sih rasa. Sakit. Rupanya bebakas banar nih, pemirsa ai. Nah, bebakas banar. Kira-kira ada yang tahu obatnya, silakan komen aja lah. Kira-kira nah, Tim. Tipe lakian yang menurut ikam itu sesuai. Lawan ulun. Heeh. Nyaman bagi ulun. Nang maulah ulun nyaman tuh. Heeh. Mamanya kada maatur inya misalnya. Apalagi? Kawannya kada, kaya apa yo, kaya itu jua kada baik, misalnya lingkungannya lah menerima. Iya, nah. Lingkungan menerima lawan ulun kaya itu. Tapi Tim ai, kawa lah? Kira-kira kaya itu kawa lah? Kada. Kada, maksudnya kawa lah yang kahandak tadi, harapan tuh harapan lo. Kira-kira kawa lah itu diwujudakan? Amun inya handak bujuran ulun, bisa. Ya, ya, boleh lah kita tinggal masalah umanya. Kawannya tadi nah. Kira-kira nang kada mahahabui teh, kira-kira kawa lah itu? Nah, kan. Sabarataan kisah, Tim ai. Kawannya. Sabarataan kisah cinta tuh kada hilang dari kawan. Nang mahabui, nang manikung, nang manyucuk mulai belakang. Kada mau hilang, kuitan ni nyata ada. Mau sadar, kada sabarataan kuitan kaya itu. Tapi bilanya bakawan, mau manikung, mamanasi, manyucuk mulai belakang tadi. Itu kada kawa dihilangakan itu. Nah, nang kawa kita anuakan tuh ya meredam. Meredam nang tadi, nang kita jangan hirauakan lah kaya itu nah. Apa pengalaman banarkah, pengalaman pahit adakah kaya itu nah, masalah yang ditikung tadi atau yang dihahabui tadi? Iya, kawannya kaya mamanasi ulun ja bajalan ja misalnya anu ja. Padahal sapupu tuh nah. Jadi kaya kawannya tuh nah handak jua ulun, cuma kada handak kan inya. Ini nang kada reme nih. Aduh. Habis itu pang? Ya pacaran ulun tadi mantan tuh nah. Mantan tuh percaya mah ada kawannya. Ya. Putus? Inya. Hanya gara-gara itu? Simpel padahal tuh, tapi inya kada percaya. Sakitnya leh. Ih, kaya apa kainanya kaya itu nah, kaya apa membangun sebuah apa ngarannya, kerajaan cinta jar orang tuh lo. Amun pondasinya aja kada kuat sudah. Kaya lo. Ya, itu nyaman banar orang handak mahancurakan, handak marabuti laki seorang kaina tuh nah, nyaman banget. Caranya tuh, nah, tapi Tuhan tuh membuka rahasia orang, membuka sifat orang tuh wahini supaya kita kaina kada lebih sakit hati lagi. Nah, itu. Jadi pengalaman buruk itulah. Ada jua tapi yang paling buruk tadi yang masalah kuitan deh. Inggih. Iya. Masalah pengkhianatan, diselingkuhi. Suah? Kada. Aman aja berarti. Aman aja. Masa. Berebut. Aduh. Suah berebut. Mempertahankan sebenarnya, bukan berebut. Iyalah. Kaya ulun jadi pelampiasan kaya itu dulu. Jadi yang kedua. Heeh. Jadi yang kedua. Ulun kada tahu. Diterima. Terima, aslinya pelampiasan. Itu lakinya bakalahi lawan pacarnya. Heeh. Takana saurang. Takana saurang, betul. 3 bulan putus, balikan pulang mantannya. Jadi mamanasi, majuan kaya itu purun. Nih pamulaan bari pacaran kaya itu pang. Dipanasi. Tapi itu sebagai pelajaran lah. Apa ngarannya? Aku kada katuju pang sebujurnya lalakian yang, apa ngarannya yo, maanggap binian sebagai pelampiasan gitu nah. Menangis gara-gara lakian tuh rancak lah. Paling yang mamanya kada katuju. Itu nang menangis banar ibaratnya sampai ke hati itulah. Sampai takisah anu mama ulun. Padahal kada suah takisah masalah kaya itu. Kada. Aduh, berarti sakit banar tuh berarti mun sampai takisah lawan kuitan. Banar. Ini bagi lalakiannya nang menonton itu. Amunnya menonton 2-3 tahun, 5 tahun ikam menyasal tuh. Lihati kena perubahannya. Glow up. Nah, tanggapan kuitan tuh kaya apa? Bah mendangar. Jar mama kada kawa aja mun kaya itu. Kamai lagi aja bisa-bisa. Dimaapakan lagi nyaman wahini? Dimaapakan? Kuitannya? Dimaapakan jua. Kada apa jua tuh. Iya, sangat menyedihkan dan mengharukan, saudara-saudara. Amun aku mungkin lawas hanyar memaafkan tuh aku lawas. Mungkin 1 tahun, 3 tahun mungkin hanyar kawa memaapakan. Berarti langsung lah memaapakan tuh kawa. Asalnya Kada. Kada dulu. Butuh proses jua. Heeh. Kada kawa jua menerima. Ada pasan kah lawan mantan? Sigar-sigar. Ada yang tadi, mantan tadi. Ada pesan kah? Gin mamanya aja. Apa? Jangan terlalu diatur anaknya. Inya bisa jua memilih yang bahagia atau yang baik hagin inya. Kada selamanya pilihan pian itu bagus hagin inya. Oke. Mungkin cukup sekian video podcast hari ini. Kita akan undang lagi Siti Fatimah dengan topik dan pembicaraan yang lebih seru lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.